Wiki na wan programa de kona yuna nga meester Robbie Amain alla fode oko na neti Wiki. Arkiman, nete ke fau sabi da den duya adia da programa ya komiti di kai Wiki. Asama jiche ya programa komiti yu na Robbie Dadu Amain. Wesene wa odi ki ala den sama fuden liba ala den gamang basia ede kabiten folu ku yonku gandi dingi bala fose fitu wa ifeke den aso wesene wa odi giden ala den sama di laswa sama fuden we kepi na pala tegodo isiki we aksi ka kiti foko opoko woko ngo baka wabi fana urufu seti akonde ya kong ala den sama di esende wa odi giwe ondersteuning we giwa kraka we taki den gantangi nejike fa we taki a programa ya ikan abonneer di abonneer da ye kishen so langa ko tap YouTube kanal da ye kishen sawo do tide isabi da ka programa ya ala sani tide mi abi wan special sani ki wi disina eerste lesi di wodo na radio ya Wiki wabi wan bigima ya wan data di sabi sani o mi autaki mo pipi wosko if go so si da o kaine ngiwi action dan woye wa mugo opo bika sani de fuye papa odi anga sama otaki no. Well, grantami fu a okasi disi. Mina dadara John Codrington en mina a edemang fu alap fu academisch atoso dat dan peer kon fu onderzoek a berudu a plasje alasan sang tisiki dan unde fu sorgu tak umancara we onderzoek alasani fu man sorry tak soort probleem en soort siki i abi dat dan wang den sani maar morgen voor tori samen doen natuurlijk maar dat na prespari sani. Maar samana mane Codrington wato me Codrington de samana disi. Wel, famota casa disi. Mga paf mi kon demandat kon direct ba natuurlijk. Walos masasap mi zeker alatusma mamima bede wam de edema fu a diakonessa atoso ook toe. Zuster Codrington. As barat kolas libi ongeveer 2,5 jaar geleden. En maar as marati zeker voor desma voor binnenland sang zeker Jereveen na embede wam desma ook toe sang jepi voor serka a gezondheidszorg dat spampe kan kies jepi datra na ala den poli voor medische zending samen na jacones dat bede a mafme en jarenlang as ma beda ede vrouw voor jacones atoso en a pap miserevi na mama sabe workona atoso mama na bede na akademis atoso. Oh, dat wan taki kweki anya data sa ni ma efu o denki so honi opo one day ne to taki na data ofigo teke leri. Nee, me go teka leri, maar moet ik me de valk eenvoudig voor elkaar en zo in Bakaratongo. De san sami do met ik altijd me gigaro garantangi. En omdat mi serep bede zo geweldig. Mi bedu mi besta score mi bekaleerbong. Mi mo podjaso na AMS middelbare score. Dan kisa okasi tak mi bekango stuka na Holland. Dat ipsa ook to mi klara stuka derape. Dat baka di mi klari dan wa wet man be aksi mi wan lees takere no ama aksi mi via mi patakere sa boyondo. O abwama van odo sa de bezig sanka onderzoek broedu gi uno na sranang. Ama aksi mo take mi bongos gespecialiseerd in ato dati. Asofasi baka di mi klara studie na Leiden, amigwa a Universiteit voor Leiden, amigo na a Zuiderzee voor Holland, Maastricht, Heerlen, amigo doe een specialisatie. Baka a specialisatie dim kona na saranang baka asref wet ma aksi mo takera na ma inawango na Amerika wan tuyari, ugo verdiep isref Indiana. Voor studies isabitak voor if you want sap sumana pa sumana mama ook toe
fu bestudeer asiki tak wamoro dipi fasi. Dus als we libi waka mi kan tak ano tak omdat misref tek bewuste keus. Na omdat die mi tak na wan gado sor mi apasi en amadat opo den pasi gimi en tangro mi den garantangi en mi mek no wan bigi fu pemidoro met gen garantangi en ook toe me esuku fu do if opa pasi gimi dan na wan bepaalde bedoeling toch en mina fu yep libisma en dat na mi presiri sami abi if mi kan yepisma fu den de residence review of dan ook aan de resident dat na mi uroko. Maar nou, kondre bari wan sande kar, fu no karen bun im nom laf mi man minosa, sikingunya. Sana sandati. Oké, we corrigeren even. En chikungunya na chikungunya. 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 Oké. Anen dati, na wan Afrika ning. En as siki di sisa dena saranang, ano wan siki sa den nyotap gorontapu. Na 17 jaar geleden ba, in een Afrikaan kondre naar Tanzania. De man kon ontdekken siki dat voor het eerst. En desma in Tanzania saben ape asiki dis bede wan kondre sara mai kari Makonde. En na Makonde tongo chikungunya wan taki ya wakale wan smasang boktu. Dus dan mij taki gebogen lopen. In een man ben beni. Dus dat want ik chikungunya. En dus massa ekisen no ook de herkenning. Want sa epsa teki sa sikidisi in een man nap niet eens in een man nap dat pifuto. Je wakale kwam smaf 90 jaar, ons smaf 95 jaar. Ja bif teke wan futu na fesi wan bijna in een mawaka. En soms man een mawaka seref ama mensen de kiezen. Dus aning na wan Afrika aning fu de Makonde sma. Dus na wan Makonde tongo asan bede en dat de makaren chikungunya. Fa chikungunya door na Srana. 12 jaar geleden voor het eerst ook comité chikungunya na Srana. En a chikungunya dati ube sabi tak adoro Srana via de Fransman. Dat man het gwa vakantie bepaalde de eilanden. Dan so asiki waka fuwan libisma wa maskita jukan libisma e kisen maskita da juku morosma dat is manatino lek libisma e reisa. Dus den sma fu Francisei da manat kong asiki bikin panya na Cayenne na ala de presdrape na Fransei dat so abarakong komit Sranam dat bede 12 jaar geleden. En aan nakuntung apisen dati 12 jaar geleden. En als ik ahoro bijna 6 mong ubetak futi kungunya na Sranang. Baka 6 mong aferdwijn de onosjen seref moro. Anu baka 12 jari jaso in een laboratorium mi. Dan upom si baka 12 jaar voor het eerst was maar baka nanga virus. Bekara wan virus. En so nak aboskopogi kondre tak ulubong at chikungunya doro baka. This lazy, Masra Robbie, on saptak anok mo po fu Francisei, ag mo po fu Cuba. Dat na zeker, omdat Cuba in oktober, november, yari na baka, walos ma pwede drape na chikungunya. En dat bekom omdat walo storm bede darape hurricane, dat maar elektriciteit ben nak borko, dat maar water systeem ben borko helemaal, dus dat maar bij walo water overlast, want die hurricane a storm sa, dat walo water beta anga, dat zodoende darape as aan begin. Dus we hebben beschuldigd nou asma, maar usap nou ook toe, dat de eerste sma, we denken dat bij ongeveer rond november vorig jaar, de eerste sma abrakonja so na asiki bingin panya baka. Oké, asiki disi. Na wan gevaarlijk sika kan kirisma of zonder maskita. Na tu actie direct no. Zonder maskika. Asiki disi kan lukwansma of i nyawansan yang aswa sma bossi of abi sex da kisi kungunya. Oké, ko begin nga alaste. Inaman kis chikungunya fu antralibisma.
Ikan kisen soso tewa maskita sa aba chikungunya kota kasam beti juki. Dus ta maskita free kon fusuku burudu na yusching dan a maskita serefi aba chikungunya da terwijl soiga burudu fi da spoita chikungunya koinis ching. Dus trafasi no de. Dus i wisi sekwama anu of i bos wan vrouw of i sribanga wan vrouw, ja, seks na wan vrouw of sang, yuna man kis chikungunya so fasi. So a maskita en ano ala maskita. Okay. Want sa umus sabitak lekfa libisma de ya manengre maskita, manetjes na umasma maskita. De umasma maskita wang kan char asikidis go over. We yere dus a umasma abia ugri. Na umasma aba ori na maskita. Dat na zeker. En walos pa ka no sabi en dat meka bong tak ko chaden sot programa disi. Wan manengre maskita el libi fu brumchi. Ay go soige en nya fu brumchi. Dus na umasma i betisma. De umasma es teka brudu na de libisma. En so fasi a umasma efa aba chikungunya ine da echara chikungunya in yusting. Da yustino a bigi bari moro di fa maskita e mek miljoen fu a chikungunya in yusting. Ate want tra maskita free kombeti ta maskita no esoigi ook tu ina brudu fi e teka chikungunya baka da so fasi e frigo da akan mekip ching na chikungunya serefi des tra maskita. Want ano ala maskita, tesi 1000 maskita, dan moet ik ala 1000 aben. Wat gedeelte noemen aben. Dus ano wan heer sistema, fos i kisen, en dat mek dat mij zoeken voor keer maskita, spoiti den, want ino sapsot wan abden, en ook tulek libis may naman, luku wan maskita direct de tak odis na wan manengere. If you no aba aife, man, if you aba aife, ikan shen. Want a manager no aba alanga tiki Alanga sa fujuki dat ana aben ma de umasma abe wel maar voor sisi tak suma te ta dora tapi futu da bi abeti de sa tak ay na umasma drape moeilijk is chingi dus so fasi iman kisen fu maskita obechu en soyo kisasiki. Maar you de as a bron, you de a bom, sa kan chanengo moro fara. Dus you sang kota kieta na mungo, ikon siki drape, da yo ka foto sino, isiki. A maskita da foto seitu, ma as maskita dat no aba chikungunya ete, da o charenko, dan o juki, dan o bigin panya na trasmo. Fu at least disi, anok mo pa fu a oosten, meestal besi tak de asiki disi mo fu oost gono meet west. Ek mo pa fu albina si dat ay panya ay tek foto de guani keri si. Dat usi na a vorige epidemie. No usabi tak van wika afeta kadoro want des masa chare ko mo pa fu a loka fa sanderei da makonja da walof de kuban da may tanan Noord. Toch? Dus tot tonnelaan de zee dat hij. En drapen op baby is de eerste sma. Dus no da is het vast 5 panya. Hij panya voor centrum Paramaribo. Dan mij op chinsa amai wakagwa oost. Amai wakagwa west. Want Frans kuyana. No si wan lo. Chikungunya ete. Maar de man de eerste 2 of 3 ba. Dus de man dat is standby no de. Voor feit dat siki drapen ook toe. Maar de 100% zeker. Tak sa no in een regio, sa na Saranang, en sa waarschijnlijk op Panyagua Guyana toe, nga Salorang, Cayenne, dat Saranang na a principe a mopono. Asiki disi kan kirisma? Akan kirisma, dat bij de tweede vraag viel. O ap wansma, san dede no ronek ba, maar anot tumsi vorsma, dat na a kolokuso abi. Tak, na matak 1 op de 1000. Dus if je op 20.000 sma sa kisen, da ik kan bigi berika, dat kan de 20 sma dede. En sumana de sma so dede. Dat o de vaak, want a maskita disi amane discrimineer, amane fa karasan. Alas ma ibet, ane buru takan ibet ya part sma. No. Ane bet if you take skoro,
of ide leerman, of ide... En hij paard de. Nee. Dus alles maar en naki. En dan ook toe baby. Want een baby voor 3 maanden, zag hij dat chikungunya. Maar ja, maar voor 98 jaar, zag hij dat chikungunya. En de jongwang, dan ga de oorwang, op een morgen bigi kan staan de kango. Je ziet dat ik dus maar jong, 20 jaar, 30 jaar, dat is ziek ernstig, dat de man wakker, maar baka 3 voor day, dat de man herstel baka. Dus one sma kan kolas libi in het auditie. Maar sa fau kan do dat je een maskita dis fosa beti you i kire fau kan do sa mus do. En ontai betis man. Oké, wat mooi actie ook toe. A maskita disi e beti eigenlijk zo abrade. De faya karasani. Ay do Ano ina dumuro no. net mo fo. No. Te daten. Te daten. Oh, Amani okay. se juku daten. Te neti na tramaskita e moeilijk ite de kona yes. Ja. Ja, ano de maskita dati. Odos yabi apartment kista sabi sikungunya anga sano ap sikungunya. Ja. Odos ano ala maskita e char sikungunya over. Nee, ano ala maskita. Okay. Ja. Dus ja, verschillende soorten. En in de soorten bijvoorbeeld de maikaren, dierwoord, ja, bij Aedes aegypti, dan Aedes albopictus. Ano asen wan dat e char dengue? Ja. Okay. Asref say cha dengue, e cha zika. Maar ano asref wan say cha malaria. Okay. Malaria ook tu maskita e chare, maar dat wan tarawang. A malaria maskita no mancha chikungunya of zika. Dana de dobo de fa be kachara la de tu. Kobriti, mami kan tegi, tak a siki serefi, miseref, dat waarschijnlijk bo actie mee. Ja, dat weet ik weten. Dus actie tak fau kan voorkomen. Dus a enige vastfeit kan voorkomen. Ik kan proberen voor voorkoming, helemaal voorkomen 100%. Dat na te use mediseref in, je pot maskita gel, of je weer wat langer moet inpilen, moet broeken. Abrade, want net die dan meestal in een lasving, maar overdag dan iemand alsof je kan beschermen serefi. Met de kasan ook toe. Maar de tijd van de vrouw bij lop weer chatsani, persirigi man tab beleje anomamoro. Amang, maar risico de if de pota gel, de kapota bera dorosi de voetu, maar met de kasan ook toe, peo lopasan ook. En je ziet vaak dat na morgen voor, if you look at the statistiek, if lanticha de cijfers kan doorzien, dat je ziet dat morgen voor umasma, kisa chikungunya, lek manengere. Maar ook toe, omdat de man tak de umasma de morgen vaka oso. Ja. De manengere da strati, de mij brokot, en te Dat is een voor strati no. No. Maar je ziet dat bijvoorbeeld pekan kiezen. Gewoon die gwa datara. A datara is do, want ano neti yuri gwa datara. Is do ina poliva datara. Da wan siki sma, bede drape wan to de geleden ina poli, wan maskita juke ina poli, le drapa maskita itang. Dat you know where go, omdat die op kotak die op last voor hoge bloeddruk, of die op last voor suiker, of die op last voor zang. De gos don drape, dat let ina poli. Toch, if is don, dat ina mediseref in. Let tapa poli va dat rayo kisa siki. Maar sumai moro loop gevaar te asiki diskisi. Suma moro voorzichtig. Nou, dus utakik ba, dus masa kan dede ven, na alles maar kan kiezen. Dus wie is 5 voorzichtig, alles maar kan kiezen. Maar dus masang lopen gevaar voor dede, na de yoni wang, 3 maanden voor mo. Want je begrijpt zo am china man takito. Dus bari a pijn, maar jullie hebben man in een zak tak if na angri ap chi abi, if na sanida, dan if in een shi op tijd sepsa, ap chi bere hateng en noem maar op. Dat zo am chi kan ko dede toe. Maar ook toen de massa oru, dus de man op 60 plus, en de man abilas voor suiker, de man fatumsi. Wat is maar wali go sport make ko magi. En de man broka abere in 2 weken. Dus maar dat die lopen risico. En dan want transgroepa de, dat naar de zwanger vrouw. Bere man, bere uma. De bere uma lopen kans dat dem ching ook al ernstig ziek. Vooral if de kisa chikungunya de laatste mong voor a zwangerschap. Meestal if je kisa in begin, dan gaat chikungunya
anegi no een probleem. Maar if na al laatste, de laatste achtste maand, negende maand, oftewel je pusap chinka dorosi, ibe aba chikungunya, lap chinka konkis want to probleem. Ook toe, dan de serefi, en kan de fos apchin geboren. Dus de smadati voornamelijk ook toe met eigen de smadati, nog op het nog een bere show, zorg dat if je een bescherming je op ching, bescherm je serefi ook toe, met een maskita, no juki. Ina maar voorkomen 100%. Want ik mop net uit awa Sofie, iwasi, in ons meri seref na sosostie, want die nego was aan alarm. Nee. Dus dat precies drapen akan nati. Dus na ososi eigenlijk soms maar abentak de makapot mosquito gas asan no. Na maar de meeste sma miseref mina mosquito gas also. Dat de mayoshi de adviezen dat die laat je tijd dat if je mosquito gas pot mosquito gas. Make patu. E pa ne beta di da fa ja, maar ina man smoken je also. Maar zij kan doen wel bepaal je moest lukken dat ina ab broomchi wan fasa nga broomchi ini also. De sanati je moest pura watra constant. Kade no de ano ade atempot mooi broomchi in watra. Pot kunst of de pot next voorlopig. Isabi. Ook toe ijari, orijari kring. Maar bijvoorbeeld den dakgoot. Tak los maar den sabi tak a dakgoot de layanga blad. De abamanya bon kan ze gro abra also. Dan de blad de drape, le drape apchinso watra sa de tussen de blad alle drape amaskita elege exi en met ching. En zo wat aantal zijn we bijvoorbeeld samileri pas jaren omdat om een jaar met de bezig aan chikungunya maar samileri pas dat ook dus maar dit maar wat ijskast toch de no frost ja mooi ijskast maar dat onder zee de man sabita kwam wan sanide wan soort gotro wan chingotro onder die van ijskast pa watra en sakabunsi de man ontdek ook toen naar buitenland jaren want mina jere tak Granlanti cara boskopo disputegines matak lupu ook toe onder de ijskas. Drape, ino besap nooit maar want chingotro de baka a ijskas pa water esanigo de maskita kan ook don leggen de exi drape ook toe. Okay. You ai kisi soms maar soms den smataki a ervaring sa je make me na dati abi. You kisi asiki disik ba en sana you ervaring na. Well, mategi eigenlijk mi beriti tak garo met mi mekasandi. Want mi bela ama me kan tegi precies fa imus bescherm mi serefi maar mi nooit ben kisen. Toch? En ina boskopo sa me chakong ala de wiki kade ome anderhalve maand ba. Da plotseling mi mo po wan lees fu roko. Mi gwa oso dan fietak yung misjahat ni. Mi baka mi skoru hat mi tak ame fierso. Me vier misref tak ano kurso mi ab direct maar je vier tak iwana chin sama ano ek tak ye broko sweti dat jongen sana sandisi tam doro oso kan de 5 euro 6 euro 10 euro nam doin mi bedi met dat boy mi ne fi asane ko moro era robi mi kan tegi de net euro ven minama move in mi bedi moro asolek damang speakeri mi anu keti mi anu mi futu mi besukufu opo fugo plasje minama mopo uit mi bedi en minama mang mi bloeddruk toe dus dora bloeddruk mi plasje furu dus dan no me skuf opo minama opo op een gegeven moment dan merk ik dat no ma asan dit mi edet dat mi musgo plasje minama dora mi plasje in mi bruku like big man, minaman doro niet eens na pemimus go pisi. En ako moro erg. Minaman draai niet eens links, rechts, minaman strip boom. Isabi, wana so pain attack me. En mi besap tak dis luku chigo gonya. En minamama mi kan test mi serefi. Tenminste mi de man voor alap dus mi atamara mate mi belde maar met ageren no o comprek ma oso mi dentek na chikungunya mi abi en werkelijk ates besori taka chikungunya na mi auto maar mi kan tegi mi skriva sant op Facebook mi go na hell en mi kom baka aso asan be firi
Minaman weer mi onderbroek op. Minaman put mi anu na grond voor weer mi onderbroek. Dus maar bief strip stos ching. Toch? Wat abetek. Dat want dat idee niet Adam kostuum. Adam helemaal. Maar if Adam ano een probleem, mina probleem strip zo. Maar binnen today, wa moro. Maar je no be filis reflect mans maar next no be los to no de. Next. Dus wala sa vrouw be psai fesi. Wel betap sa 20 lezen, next bobsa. Maar op een gegeven moment dan iets donderrapen. En je 40 jaar nog libis mamor. Je binnen 48 uur ik klaar. Next in een man doen. En mategi baka 48 uur zo baka today. Dan moet ik kiezen gevoel dat jongen maar. Maar fiber wat fiber wat toilet. Ja, fiber wat. Mategi toch dus gewoon wat toilet no. Plasje dat me bedoel gewoon. Afro be potwa emre na seya belief me. Aso me pora saf me Anga bumoiti. Ai me plasje met ek ai boy. Me kan plasje. Maar nou me moest be wat toilet. Fudoro a toilet. En a pisten dat die da vrouw be gwe even. Vrouw ne beda oso. A koste mi zeker wa afstand ku kan de 3-4 meter. Fa toilet sano be de fara. Wa kwartier fos mi doro dara. Mi kroipi kom miten. A di mis don darape en mi kan tegi mis don bijna maar yor langa darape minne bij ma opo da amor belangrijk zijn kono mi klari want mi vindt dat pupo mi mus ben pupo dan me wan figi mi bellen no minne man figi mi bellen minne bij ma pot mi anonitins gwa mi bakasi. Zo pijn zeg. Abede onmogelijk. Als ik denk dat man bij schroeven in een soort sani, minder bij man. En kota kasan so midden gado dankbaar want als een soort frame dat amek me ano fu man san sa fu buku wang fa asande een soort deresi dat i moest gebruiken kalpol want eigenlijk deresi no de gasan is. Er is nog de. Dat is ook kalpol. Dat dan voor je pie voor apeng. Na if je awam chico zo dat kakasaken. Dus ala de sana mi besapi. Mi besap precies fa ayetiseng fa pe agmopo noem maar op. Maar dat desam kisen dan trouwan tralibisma. Mi be 40 no. Dis na if smasa kisen e vierde schrift zo. En een mooi schrift. En mi de gado grantangi eigenlijk. Taka gima agelegen. Arbe mooi gimi. Maar ten mensen nou ten was mij taka me. Dat mij vieri ook toe sa asma. Kan ik mee. En ano mooi. En daarom mijn charisma ook doet dat. If je avansma nanga achikongonya. Yo herkennen direct. Ina wat dat dan. Asma bigi kelakata ken bonyo e hating. Anaman waka. Anaman pote anugwa bakasi. So. Ana eetlust, alasan say nyang, asam netes bong. Dai sabik batak asa. En asma dati, ino mancharen wat dat ra moment dati. Want ana mawaka. So, en omen datara oka osonayu. Mi ap mi egi juist arts ook nooit aman sappe metang. So, dus ap ma kandra van nodu a moment dati. Lobby wang o mekip sa atori disi. Wat één er is, de. Maar mi vieren takira no. Ofa na des ma sa de wan, de orus ma. Sa de kade de wan de. Efa sa de sanga den. Toch? Na bena de pasielku. Dus or apisten di simentak ook toe. Or kontakanga de oru wan funu. Wat ulop de oru wan funu. Tak if da man begin klakatak fawaka. Kade mi mus me wan zoon of wan dochter misri banga urus madati fuda oso derape fulukota so diepi ikan didesma. Je gaat hulp nodig hebben. You want mafsa awa traditie. Wat pe don derape na mekara san onmenselijk. Ine aeris ching kon wan soort hulpeloos. Maar zou je gebruik, los voor taki gebruik dat adressie. Zij gebruik moro. Oké.
ook toe as aan dat kom make me de wan tralibisma. Want voor si if je bij taigi me also de resitori dan. Merk het ah. If je want gebruiken. Ah, Maar mag ik niet. met taigi. Ina no tu san bede. Mi bigeluku taksa mode. Alvast ik moest drinken altijd voor het op de virus. Dus ik want ik moest pure uit as chintok mega san placer kom. Maar mi kan taigi tak apisten dat die mi papaya papaya wiri a blad stampen. En dan misere stampen era. Mire be man doen nergens. Boren lekte. Moksen nanga monchi kersi. Dan wan nim bona also. Pot wan tu nim blad. Mamio. Dan dringen lek wan te a bita. Maar asan dat die uiteindelijk mi be aba gevoel dat moet ik elk dat abe jepi. Toch dat a jep mi tien so op sa awatra. En daarom denk ik dat even maar op de poso dresi sa de saptak de kan jep nanga de ping. Dan mi bo tegen dat je in Afghanistan no want dat er evident dat je wan oso dresi gebruiken oso dresi. Sami wan waarschijnlijk maar wel. Want libisma kan takru altijd. Want tedesma is het dat hij wan make money na itapu. Ja. Dat plus en allemaal kan wan chikungunya booster. Booster olie. Dat if is merengi as ching en noem maar op. Mo tegi tak no mek dama ori aspotu. If a mama mek een gratis gi, dat je teken. Maar ala de sang me mere tax ma de nanga €100 serefi. Da ma ser dresi. Fe kon gudu tap de sandisi. En dat mi de tegen. Ja. Ja, om een pijn, maar natuurlijk, doe alles aan kon beter snel. Maar no misbruik voor ook toe. Toch? Dus a lobby voor atrawang om a jepi. En bijvoorbeeld me een bribi ook toe in kronto wat rijden. Want je las om een vocht. Kade je awam chi diari serefi. Kronto na master. Maar moet egi Robbie. Mi go buy 1 liter kronto water. Terapena Noord. Bijna 200. 200, ano bijna. 200 kolu. Dus, if is maar one kennis, we spedes maar na kronto water. Bigi, mek da mabigi kapengi, fi pote na freezer. To, want, alas wat was is. Sinas, voor sinas 200 kolu. Voor sinas 200 kolu. Dai moest karaktas ching. Want in Turunya vroeg toe. Ja, Maar voeding schrijft nog maar aan kan nya saya nya. Kapisan inamanya. Inumanya. No. Dus voeding dat die, voeding nou ervan houden. Je moet zorgen dat je drinken voldoende, dat drinken nou maar belangrijk zijn. En sa je man drinken. Of niet, wan soepo. Wan chi oru te vermicelli. Toch? Moro boomkop sani, je bor wan vermicelli, pot wan chi kan wan krakti soepo, even wan visi op poti. Meestal dan matak in de musnyang desanlek agu nanga kutak busmeti. Dat de libasa nati na gewoon visi na foru na master na ablok abolion. Ja, dat na. Meneer, hoe dit dan dokter? Hoe komt bijna naar bafu ataki disi? Be abuan sani voor tijgenis maar ETP kan adviseren of wan uit uw ervaring? Wel eigenlijk met dat alasan samus betakik ba. En misami otakitak no wakti lanti. Zorgo dat je bescherm je serefi. San lanti moest doen. Bijvoorbeeld, uno takatori voor aspoiti. Dat de man moest go bespuit. Nanga de chemicaliën voor kira maskita. Want dat je zelf no man doet. Maar de sansai kan doen, na bescherm je serefi. If je was zwanger, dochter, vriendin, of zang, of vrouw. Zorg dat a vrouw even de juiste krosi. Pota go baya maskita ja. Previ go baya a sinas voor 200 kolu. Go baya maskita ja. Dat oyepi, 100%. Dus dan maak je kon lobby. En je hebt makandra. Lobby na a inese san so man make-up sa a de sandisi. En a minister moest dus hij doen. Toch? Maar dat nagi en. Maar bigiluku eerst san you odugi serefi. Dat maakt me make one sant op Facebook toe. Me kan een spiekeltje aan de wand.
dat want dat je luka speaker en soma je si in speaker You je schreef. en dat na a belangrijk boskopo ko bigi luku tak je hebt if je hebt is er ja zodoende je patrang ook te Arkimang, ye PCV, ye piasa wan tu. Anga disi, ubeka konka bana takia. Disi na udia last one. Wan soni furus an defu sabi. Jike fa usabi. Wanta dei, wanta yubaka. Gantangi. Wiki na wan programa de kona yuna nga meester Robbie Amine. Alla fode oko na neti Wiki.